จิตสดใสด้วยมีธรรมประจำจิต Mind pure and bright through insight into the truth of nature. Any disturbance in the mind disappears. Only the body is disabled. The mind is blissful and free from suffering till death. ผมนึกเห็นภาพที่ตัวเองกำลังแต่งชุด I อาจาร picture ย์ myself in uniform, แล้วก็กำลังทำหน้าที่ carrying สอนนัก out ศึกษา my duties as a teacher. มันทำให้ผ It ม made รู้ me สึก feel so ภูมิ proud ใจมากว่า that I finally found happiness in my life. ประสบผลสำเร็จแล้วและจากนั้นผมก็ตั้งใจ I decided that from now on, I would carry out my duties to the best of my ability. จะเชื่อฟังผู้ I would บังคับบัญชา listen to my โดย superiors ไม่โต้เถียง and would not argue. แล้วก็จะขยัน I would ทำงาน work hard so that I could be promoted and have a better life. พอมีเงิน When I have enough money, I would build a house for my parents ได้ขึ้นมา who จาก live เรือ in a boat, เพื่อที่จะมา loading พักผ่อน goods ยาม from แก่ one เฒ่า province to another province. ผมจะช่วยส่งเสียน้องๆที่ I กำลัง would ศึกษา support อยู่ my younger siblings in their education. จากนั้น After that, ผมก็คิดที่จะบวช I would ordain as a monk and แล้วก็จะ later มีครอบ this ครัว route. I จะได้ would มี get ชีวิตที่ดี married มีความสุข and have a family of my own. สิ่งที่ผมกล่าวมา My ทั้งหมด life would be happy ever after. มันคือความใฝ่ฝันของผม Those ใน were ขณะ my นั้น dreams. วันที่ 3 เมษายน พ. ศ. 3 April 2522 1979 คือวัน was ที่ the ผมไม่ day เคย that ลืม I เล would ย never forget. ในตอนเย็นวันนั้น I was asked by a ผม colleague ได้ไปช่วยอาจารย์อีกท่านหนึ่ง to demonstrate สอนนั the กศึกษา diving วิชาว่ายน้ำ technique to a group โดย of ปกติแล้ว students. เนี่ยผมเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่ง อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็น Normally, ชาวเรือ I'm a good swimmer, as I'm a boatsman's son. สาย I'm น้ำ very familiar with rivers มัน and คือชีวิตจิต streams, ใจของผมเอง and these are part of my life. แต่ผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า I never expected สายน้ำอีกเช่นเดียวกัน that the water จะมา would หยุด destroy ล้างอ my นาคต bright อันรุ่งโรจน์ future. ของผมคอยดูให้ดีนะคราวนี้ Students, ค look รูจะกระโดด carefully. ให้พวกเธอรู้อีกครั้งหนึ่งและจะแถมดำน้ำต่ออีก 3 นาที While I was diving into the pool, my head reached the surface of the water. Instead of pushing my head up เมื่อศีรษะกระทบกับผิวน้ำ so that my entire body would be parallel to the surface of the water, my head went straight to the bottom ศี of ร the ษะกลั pool, บพุ่งลงไปสู่ก้น and สระ that was the cause of this accident. จึงเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ Kampol, how are you? Are you awake? How do you feel? Is it painful? Is it painful? เจ็บไหมที่ศีรษะเจ็บไหมครับ Painful or not? Is your head painful? Do you feel anything? You didn't feel anything? แพทย์ที่โรงพยาบาลกลางได้ตรวจดูอาการของผมแล้ว After a physical examination, the doctor at the Central Hospital in Bangkok found that my fifth neck bone แล้วก็ was ไปกระทบ broken กระเทือนถึงระบบประสาท and caused a harsh impact to my spinal cord, resulted in my whole body paralyzed. เป็นอัมพาตแล้วก็มีอาการชาไปทั้งตัว The doctor said แต่น that อนนิ่งขยับตัวไม่ได้ I cannot recover to แล้วก็ normalcy แพทย์ไม่สา throughout มารถ my จะรัก life. ษาให้หายเป็นปกติดังเดิมได้แต่ผมก็ต้องพิการอย่างนี้ ไปจนตลอดชีวิต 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 กัมพลเป็น
ดีขึ้นบ้างหรือยังหายเร็วๆนะคะ ชีวิตในตอนนั้น 4 years had passed. I always เหตุ think การณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมทั้งหมดนี้ what had happened to มัน me ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงจัง was อะไร unreal and just a nightmare. มันเป็นเพียงว่า It was just a dream, and soon เป็นเพียงความฝัน I would wake up ที่เราก็จะ and the ตื่นจาก nightmare ความฝัน would ร้าย disappear. ผมเองก็ยังไม่เชื่อแน่ I did not ว่า really นี่คือ believe that เรื่องที่เป็นจริง it was true. เพราะว่าความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยชัดเจน What I felt มันรู้สึกซึมๆ at that เบลอๆ time คล้ายๆ was กับ not คน clear เพิ่ง and หลับ blurred. ตื่นอย่างนั้น as if I was in a semi-conscious state. ชีวิตผมเมื่อวัยเด็กคุณพ่อ I เป็น still ชาวเรือ remember my childhood เดิ days. นเรือลากจูง My คน father ข้าวสาร used the towing ข้าว boat โพดจากจังหวัดนคร to สวร load รค์ goods ลงมาที่ such กรุง as เทพ rice and tapioca from Nakhon Sawan province to Bangkok. ต้องเสี่ยงภัยจากการเดินเรืออย่าง Life as a ในยามมืด boatman ค่ำ was difficult, risky, and need to be careful on night คุณ journeys. พ่อเคยบอกผมว่า Father told me ใน that ครอบครัวเราเนี่ย this must be the last พ่อและ generation แม่ living on the boat. เป็นคู่สุดท้าย I'm a ที่จะอยู่บน literate เรือนี้ as my father taught me พ่อสอนให้ผมรู้จัก to read and write in the boat รู้ school. จักหนังสือ He encouraged me to ผมอ่านห study นังสือ hard, ออกก็จาก to โรงเรียน escape ใน from เรือ the hard life on the ที่มี boat. คุณพ่อเป็นครูใหญ่ Father was head teacher of the คุณ boat พ่อก็ school. ยังสอนให้ผมว่ายน้ำสอนให้ว่ายน้ำให้เป็น I was taught how to swim แล้วให้รู้จักช่วยตัวเอง and save เมื่อ myself ตกน้ำ in case I fall into the river. โรงเรียนในเรือไม่มีการ In the เปิด boat เทอม school, หรือ there were no school terms. เขาสอน Father ตามที่ taught พ่อ me จะสะดวก as and when he was free, จนผมอ่านออก and until I know how to read and write. และผมก็ต้องจากคุณพ่อ Then I คุณ have แม่ to leave my parents, เรือของเราและ the ก็สาย river น้ำ and the boat. Father sent me to attend the government school, ส่งผมไปเรียนที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ Bang บาง Kroi กรวย Education Welfare School. โดยเข้าชั้นป .2 ได้เลย I was allowed to start in year เพราะ 2, ผมเนี่ย since I had done some study in our boat school. ในยามว่าง Whenever there was nothing to do, ผมมัก I would จะไป sit นั่ง near คอย the เรือพ่อ river, watching boats go by, and hope to see our boat pass us เรือ by. ของพ่อเนี่ยจะลงมากรุงเทพสักที Then Father would take me จะได้ back มารับ to the ผม boat. ขึ้นเรือไปกับพ่อ อาจารย์ใหญ่ทวีแสงมา Mr. Tawi Sangma, ครูใหญ่โรงเรียนศึกษา the principal of Bang Kroi Education School, ถ้าเปรียบเสมือนพ่อคนที่สอง was like a second father to me. ท่านคือผู้ที่ให้ความเมตตา He was very kind, ให้โอกาสและก็แสง and ส take ว่าง good care of me, แก่ผม particularly in my ท่าน food ดูแล and การกิน lodgings. การอยู่ของผม He gave me many พักอาศัยอยู่ที่ opportunities โรงเรียนศึก and ษาสงเคราะห์ hopes. แห่งนั้น He encouraged ผม me ชอบ to เล่นกีฬา continue my studies in physical เคยเป็นนักกีฬา education. ของโรงเรียนมาก่อน He allowed me to ท่าน stay ได้ in the แนะนำ school. ให้ผมเนี่ย I love ให้เรียน sports. ครูพละ I was a school sportsman โดยแนะนำให้ before, ไปเรียนปกสต้น and I was recommended by the วิท principal ยาลัยครูจันทร์เกษ to ม study physical education ซึ่ง at ผม Chang ก็ยังต้อง Kasem กลับมาพัก Teachers ที่โรงเรียน College. ศึกษาสงเคราะห์บางกรวย Although I was in the college, I still stay at Bang Kroi Education School. วิทยาลัยพระศึกษามหาสาร I คาม thoroughly enjoyed my lessons in physical education, and I did well in my studies. ใช้พละกำลัง The university, ของคนวัย Mahāsati, is where I spend most of my time. During my youth days, ผมได้ I เรียน loved ใน to สิ่ง play ที่ผม games. ถนัด I had the opportunity ผมได้ทำในสิ่งที่ to ผม study ชอบ my favorite subject. การศึก That ษา was เรียน the ของผม physical education, จึงเป็นไป and ได้ this ดี that encouraged me to do well in my studies, especially for this subject. ท่านได้กล่าว A few of my เพื่อนร่วม teachers งาน had become my mentors and gave me moral support in และ all เป็น my ผู้ร่วมช่วยเหลือ activities. ชีวิตของผมอีกด้วย Kampol enrolled at Mahāsarakam Physical College in 1973. He was in the second batch in the college. He was conscientious, trustworthy, hardworking, and a fast learner. He was always punctual when it comes to practice time. Other than playing volleyball, he is also playful.
He would do the kebik kabong, which is a funny action, acting like a monkey that make people laugh. I had to endure hardship, as well as restraining myself. There is a positive side to study when one is in a state of scarcity. Scarcity helps to restrain one's mind from craving for unnecessary things in life. If one has everything at one's disposal, being very comfortable, one may lose oneself in luxury of comfort. One's mind may let loose. It may go astray. One may not have completed one's study. Come to think of it, one feels thankful to poverty. It is one of many forces behind one's achievement in education. I can't believe my name came out first on the list. When the results were released, I went back 3 times to check the results. I obtained a bachelor's degree in physical education in 1976 and passed the exam to become a lecturer at Ang Thong Physical Education College in 1977. I start imagining my bright future will not be too far away. ครับผมวันนี้เราจะมาเรียนวิชาฟุตบอลนะครับ The pride of a teacher is to impart all their knowledge to the students so that they can succeed in their studies and have a bright future. I teach selflessly without holding back any knowledge. เราก็อย่าไปโกรธเราก็เล่นตามเกมของเราไปมาเลย I decided that from now on, I would carry out my duty to the best of my ability. I would listen to my superiors and would not argue. I would just work hard so that I could be promoted to a higher position. As for that time, the college at Ang Thong was a newly completed building. Ajahn Kampol was a good teacher and was being liked by his students. When he teach, he is friendly and close to his students. This is probably because of their age gap is not much different. Ajahn Kampol is a pleasant teacher and he likes to crack jokes when he teaches. This special teaching method may have imbued his students' attention.